France. Okay, guys. Yeah, I am back again. Yes. Ndinento endifuna uthetha ngayo serious. Qala baba unqabephi ixesha lingaka. Bendingekho ixesha elinisi, bendingapha eGrabo. Yes. Bendisokola ndoka phaa ndoxilongo. Yeah. Now, into endifuna uthetha ngayo i1. Yeah. Apha sites eKhayelitsha. Kunento ethi silapha eTaiwan. Kunento ethi awuqasheki unless awukhulelanga apha. Andiyazi noba bonke abantu baseTaiwan bakhulele apha na. Kuthiwa thina size ngempundu. Size ngamatsheri. Ithini lento kodwa sivotele ANC sonke. So ithini lento yethu like thina abantu baze ngamatsheri saphinda sahlala. Emka amatsheri sadlalela. Ufike ekhoko. Yeah, ithini lento size ngekhoko kodwa vule ANC. Awunoqashela for London. Ngeba nxa uze ngekhoko andiphangeli kuba ndize ngekhoko. Nina bavota. Ithini lento? Andibaqasha nabodwa. Baqasha labodwa abantu beNC. Sixeleleni basithini siqashwe phi thina. Yeah. Enze ningaphinde kule nyaka zayo nifuna ivote zethu.